Emva kokuba abatyholwa bevele enkundleni, amafama sekuhlaleni azame ukungena ngenkani kwisakhiwo senkundla enyanzelisa ukuba abatyholwa bakhululelwe kubo. Amapolisa adubule ngezithonga zokothusa ngelokuchitha isiqhu. Imoto yamapolisa ibhukuqiwe yantunyekwa ngomlilo. Abaqhankqalazi banyanzelisa ukuba kuphele ukugwintwa kwamafama. I think that the death penalty must be introduced. We're going to change this country to be the best country. Because this thing is tragic for the whole country, not only black people or white people. Iqela le-AfriForum lihlabe ikhwelo kumafama ukuba ahlabe ekhangela uqinisekisa ukhuseleko lwawo. The solution is within ourselves. We must look after our own safety. We must be more organized in terms of safety, community safety structures. And we must realize that we cannot wait for the police to solve the problem. We must be more vigilant. Uphando lukhokelele kubanjweni kasekwetshe Mahlamba oneminyaka engama-32 ubudala kunye noSekhula Mahlalitsa oneminyaka engama-44 ubudala. Imoto yomfi yafunyanwa ishiywe yodwa. Ityala lihlehliselwe umhla we-16 ku-Okthobha nalapho ekulindeleke ukuba kuchotshelwe isicelo sebheyile.